Ces qhov no yog sugar, ok. Tuav taum mas kuv yeej rau sugar ntau zog os, thiab ua no cov kua txob thiaj li lwj yom, ces kuv yeej muab sugar ua ntej. Kuv los tuav xwb, lub caij no California muaj muaj taum heev ces taum taum ces los tuav noj. Ces qij rau. Ces qhov no, cov no yog palm sugar na. Palm sugar. Ces tshuav thiab. Baby, koj pab mus nqa kuv lub kab pib tuaj kuv ho. Nyob lub freezer no, lub es peb dip pom cov es. Julie, koj hlab mus nqa kuv lub kab pib kuv, Julie. Nqa kuv lub kab pib tuaj kuv. Cov no yog, cov no cov lawv hu, peb hu, xyov hu txiv qab nplaig. Nyob hauv tsev, Julie. Hurry, hurry. Cov txiv qab nplaig. Tej thaum yus mus tej sij hawm yus yuav tau cov es daj daj mas thiaj qab os. Cov txiv no yog koj yuav cov es lawv muab coj, lawv twb muab, peb twb nyob teb chaws no ces lawv twb muab coj tuaj tso nab qob ces yog koj yuav cov ntsuab ces lawv tso los ces nws cia dub dub ces nws tsis qab os. Kuv mas kuv tsum xaiv lub daj daj lawm ces pem tau tias lawv twb de los nws siav siav na. Es lawv mam muab coj los ua no no yom, lawv daim niag ntawd no lawv sau olive, Asian olive xwb. Asian olive ces koj muab tso qij rau kua txob, palm sugar, tej ntawd rau. Ces cov kuv tuav qaub mas kuv nyiam rau cov me nyuam txiv lws no mas nws muaj seasonal na, seasonal yog hais tias qee lub caij yom, lub caij ntuj qhua li xya yim li nram California teb na ces nws thiaj muaj cov no, rau qhov tias yog koj tso cov loj loj ces nws tsis qab na. Thaib cov es lawv tuav qaub qab qab mas lawv tso cov no xwb yom. Lawv tso lub caij no ces muaj tej khoom es tuav qaub no ces thiaj li xav tuav no thiaj qab. Yes. Muab los mas. All these background noises. Ces kuv tso kab pib rau thiab. Kuv tuav ib yuj yim xwb kuv na. Muaj, kuv tsis tshua ua cov pas lem es yus ua tom tsev homemade. Cov no yog kab pib ces shrimp paste Meskas. Xyov yog shrimp paste, fish paste li. Lub no tsis yog, nws muaj ob peb yam. Ces thaum koj ua tau no tag ces muab cov txiv lws no rau thiab. Ces tso mab nau rau. Kuv tsis tshua nyiam tso daim tawv mab nau rau qhov yog koj cia ntev ntev ces nws muaj ntsis iab. Ces cov taum no rau. Ces qhov aiv ib qho sugar ntxiv, qhov peb nws ntxiv ces cov no yog cov es. So koj add sugar and MSG? MSG ces cov no. MSG. Kuv rau ib diav. Kuv nyiam nyiam tus thaub no cov pas les. Ces cov no yog cocoa. Ces koj rau ces tau seb puas qab na. Looks yummy. Nws tsis tshua qab zib txog. Nws tsis qab zib, qab zib thiaj qab. Add more sugar. Ua ces kuv yeej tsis luj li kuv na. Kuv ua zaub mov ces kuv lub qhov muag saib tau eyeball xwb. Lub qhov muag ua tau lawv hais, lub qhov muag tias txaus tias txaus xwb ces kuj xeeb lais kuj tsis tshua es. So now it's ready to eat then. Yeah. Ces no xwb. Ces peb pais noj. Photoshop. Thaum tsis muaj kev toj ces kuv noj qhob poob xyaw cov taum tuav thiab cov nqaij no ces cov nyob teb chaws Amelikas yeej paub kawg, yog niag beef jerky ho yog niag nqaij qha Amelikas na. Qab thiab los muab noj xyaw ntxuag qaub. Muab no. Thaum tsis muaj kev toj ces kuv noj qhob poob xyaw cov taum tuav thiab cov nqaij no ces cov nyob teb chaws Amelikas yeej paub kawg, yog niag beef jerky ho yog niag nqaij qha Amelikas na. Qab thiab los muab noj xyaw ntxuag qaub. Pluas hmo hmo no mas ub, tom lawv tias ntau tus liab ntau tais taum kuv lub tsev neeg. Tus xeeb ntxwv me nyuam tub yuav noj kua qaib ntse mov, tus thaub laus yuav noj taum, noj dib liab xyaw no, ces kuv noj dib liab. Tus ntxhais yuav noj lwm tuav, tus niam yuav noj zaub qig kib, tus vauv yuav noj kua txob kib, tus tub ho yuav noj mij kaus lim, thiab tus tub ho yuav noj nqaij qab zib thiab, thiab tus tub noj kua txiv qaib.